Pemilu 2019 tinggal hitungan hari lagi. Peserta pemilu pun gencar melakukan sosialisasi ke dapil atau daerah pemilihannya. Seperti nang dilakukan caleg DPRD Banjarmasin, yakni melakukan sosialisasi di Jalan S Parman Gang Nusa Indah, RT 04 RW 01, Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat. Jokowi memaksa menterinya apa? Pemilu 2019 tinggal hitungan hari lagi. Peserta pemilu pun gencar melakukan sosialisasi ke dapil atau daerah pemilihannya. Seperti yang dilakukan caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir. Kali ini melakukan sosialisasi di Jalan S Parman, Gang Nusa Indah, RT 4 RW 1, Kelurahan Belitung Utara, Banjarmasin Barat. Ratusan warga pun mendengarkan sosialisasi pemilu yang dilakukan caleg PDI Perjuangan ini. Bahkan Saut Nathan Samosir mendapatkan pertanyaan tata cara pencoblosan hingga berbagai persoalan yang dihadapi warga Kota Seribu Sungai ini. Nang kaya sulitnya mendapatkan gas LPG 3 kilogram wan menentukan usaha untuk menunjang perekonomian. Terima kasih Bapak Ibu. Baik Bapak Ibu, mungkin itu yang bisa kami sampaikan. Caleg DPRD Banjarmasin Saut Nathan Samosir wayah ditakoni Prima TV memadahakan, keluhan warga mengenai gas LPG 3 kilogram ini hampir terdengar setiap melakukan sosialisasi. Untuk mudahnya mendapatkan gas melon tersebut, maka warga meminta instansi terkait untuk menyalurkannya pada RT masing-masing sebulan sekali, sehingga warga kada kesulitan lagi mendapatkannya wan tepat sasaran. Selain itu, warga pun, ujar Saut Nathan Samosir, ingin meningkatkan taraf hidupnya dengan membuka usaha, namun terkendala oleh modal nang diperoleh dari pemerintah. Solusi nang bisa diberikan, ujar Saut Nathan Samosir, adalah jika dirinya terpilih nanti, maka bersama-sama dengan pemerintah kota membuat payung hukum mengenai pinjaman modal usaha ini supaya kada bermasalah di kemudian hari. Sedangkan mengenai gas melon, tentunya akan menggaet Pertamina wan instansi terkait untuk duduk bersama mencari solusi supaya warga lebih mudah mendapatkan gas LPG 3 kilogram tersebut. Mengenai adanya wacana wakil rakyat ingin memanggil Pertamina terkait carut-marutnya permasalahan gas LPG ini, menurut Saut Nathan Samosir, bisa dikatakan terlambat lantaran wayah musim politik mereka baru mulai melakukan tindakan. Semestinya wayah muncul permasalahan harus sesegeranya diambil tindakan. Kalau menurut saya itu udah terlambat. Ya, di musim politik mereka baru sudah ribut semua masyarakat, dan ini tinggal hanya 56 hari lagi sudah pencoblosan, baru mereka mau memanggil Pertamina. Menurut saya ini walaupun baik, tapi kurang tepat lagi waktunya, sudah terlambat waktu itu, ya. Nah, mungkin seandainya jauh-jauh hari sebelum masa pileg ini, atau masa pemilihan presiden dan DPR, mereka memanggil Pertamina dengan adanya masalah kelangkaan LPG, itu baru namanya DPR yang sebagai perpanjangan daripada masyarakat. Tapi ini dengan waktu yang singkat sudah pencoblosan, baru mereka, sementara masyarakat sudah teriak, kayaknya sudah terlambat seperti itu. Jadi mereka harus tanggap, Bang, lah. Harusnya dari awal mereka udah tanggap bahwa mereka adalah perpanjangan tangan masyarakat untuk melindungi masyarakat supaya masyarakat bisa menjalani kehidupan dengan normal seperti itu. Hak dan kewajibannya sama-sama dijaga oleh pemerintah. Sosialisasi pemilu nang dilakukan Saut Nathan Samosir kada hanya mendapat apresiasi dari bubuhan ibu-ibu wan bapak-bapak, namun dukungan jua mengalir dari kaum milenial. Ya, Bu, siap, Bu. Siap, Ibu. Oke, siap. Ya, senyum. Satu kali lagi. Ya. Atas kewenangan Bapak. Kaum milenial yang dukung, nah. Iya, kaum milenial juga mendukung. Mantap gambarnya.